korte atum aphan kehang pen kapachinidunji neli ning ahang lapuson helo. Je pini Muhetjong kaningje pon labangso rong keprat alam pu along abang neli mekar hoi pen akachinidun mate kethekdun long ke lapuson anat. Halabangso ahut lapuson henlo, sar bangpho mate dak asan chompho do, lapusonsi sar bangpho chingrum pen mekar mithur do-an aphan ta pangrum pen adon tin pen ta vangsi chingvai rapsar lo. Je amuka aphan phlung nang, amuka aphan phlung nang pu alam abang ke halabangso ahut kachingvai pon ave. Seta isi kachiperai pon do, je monit atum ke arnivang si nangkambom seta longle ke chingjokjedet apot aningkanvang ari kepan along ke permanent kheti abang ke klem pon nangnelo. Sok akheti an le klem pon chotnon. Nang jongsi pine achek e pondet, pine ajaru klem pondet pulote mo aphi-o ave atum abang ke abagan ta klem athai avelo, arit chopan athai avelo, halaso monit alongle si plangdetpo. Komane abangphu abang ke pining aningkan tiki thekthedetlo, mo aphi ke tiki mane halabangso ahut an ta tiki thekthedetpo. Lapuson alam lang pensi je rong akung arai an ke akethepo akethepo ke bagan klem nangnelo, ha achar ke klem nang pusi lake alanglitum tiso atum det pen le kachingvai kalilo, mekar mithur do-an pensi chingvai rapsar pensi isi a-resolution dengsi agenda deng pensi cheperai ponlo. Lake anuttin ta dak so meeting kachetong along resolution do, adak agenda ta do, lasi chekroisar pensi ahut denglo. Mane aphan phlung nang, mane aphan phlung nangne pu abang ke chingvai ave. Muthe alanglitum koson pen koson ne personal tong aning ke-oilo ne kopine abang ke neli ahin pen kechini-endedetlo. Alanglitum kedamjui abang ke. Lasi neli ahin pen kachinidun labangso kachingvai along ke neli kachetongdun arni kachingvai ke lapu-ansi chingvai pon longchot, non aphi an kachingvai along ke neli ta thek-endelang lapen nanghang ta nanghang helang nelitum mekar atum aphan ta. Lasi chingvai ta chingvai longlelang arokom neli kachinidun ke. Lapen thu halabangso ahut kacheperai pon thu isi do, je patta seta non hem kedo abang ma patta seta chiklem nangpo, non permanent kedo adim abang ke lapen ha outside nang arphek akheti keklem dong along abang ta labang ta chiri hini ni aphan patta ta adon tin ta chikuri rep nangpo. Lapen keklem abang ke kejongsi chiri hini lo seta nang ok raja kong do-an klem pu ta lata kacheperai do, lake lamrai hasu cheperai lo, DTP theng-et lote tiso sordet kalilo, mekar adon tin ta epakpak nangronpo, labangso rong kacheja ponji aron, angton aron anta je. Itum asan chompho do, pho do ta pu Edison Tisso pu abang ta lata pu asan chom isi agaonbura pu cholona. Lapen ke pu ha Kalvari pu ta lapuson cholona. Lapen pu ta dak ta press atum ta dolang. Pu itum Catholic atum dolang. Lapuson lam kachejaji aphansi laso abang ke chidi. Tame longle phelang ke nelitum sunu sokleng nangji pusi longle hemphu abang ke neli hemphu bom lapen ke nelidet chepethekdetde nelitum la sar muchotchot la sar bangpho chingvaisi ya aron ta kapethik pensi nelitum laso lai. Lasi non ta labangso aron kapethik, Edison dale kapethik kalilo, neli Boromra dale kapethik kalilo, la nelitum sar bangpho si laso alam ritlo lapen ke rat aphan jaisi kadokave amethang methang si chisuhi rep. Lasi neli alamthe ke-ong pen pipelo. Nelitum havar pen kephlung, rong pen kephlung ke pupedasi, longle apatta ta klem anang, wan ta kipu chula. Lapen non dobom abheti anta, lahai ta chikuri, chiklem non, chipulo. Lapen ke ilitum isi a-document dovek nangji. Lapen nahok adam seta, nahok adu seta, document ke kenangsot non adin akai ke putan kai ta than tonglo. Lapen kedam dokdok udan ta lasi neli hang thailo. Inut pen inut aphan arjulo. Athema neli adaito do, neli sorkar amonit. Puson chemathasi. Sorkar ta sorkar amonit lo, lapen rong ta rong lo pusi. Alangtum aphan arju pen pensi, alangtum aning hangsi, lapen chetereklo. Anke nelitum aphan abang ke anong judo si. Along along sa kethan thu. Havar hapa nangthi ata ho. Havar ke lake, mchera Tisso arong havar bomlo mati ho. Lok seta arong le dudun seta di, kaprek atum abang ke. Seta itum Tisso det si dak kedo-i pu ke itum ke lake. Aron ta kave. Ako kachiphlung aron ta ave. Itum lake, monit atum ke ining hang aling si dumelo. Itum Karbi atum methang ahavar chedodet te konatsi do alam. Lasi la neli pen kachini alam anke la-ansi. Non David Bey. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.